Modalidade husi Federasaun Atletizmu Timor-Leste garante iha posibilidade tinan ne'e sei delega atleta selesionadu balu hodi partisipa iha eventu internasionál balu iha tinan ne'e, maibé ho nasaun ne'ebé diferensia. Lideransa federasaun ne'e hato'o lia hirak ne'e ba GMN iha Jináziu Desportu Dili foin lalais ne'e relasiona ho kalendáriu importante sira ne'ebé mak federasaun atu partisipa. Ami-nia kalendáriu fiksu ona, mas ami hato'o ona ba Ministru Juventude, Desportu, Arte e Kultura katak kalendáriu ami mak iha maiu ami sei partisipa Asian Championship. I agostu, setembru ami sei partisipa iha World Athletic iha Tokyo. I depois mós ne'e programa própriu ba Federasaun Atletizmu nian ne'ebé hanesan membrus ami tenke obrigatóriu tuir. Se ami la tuir, maka ami tenke hetan suspensaun ruma husi World Athletic ou Asia Athletic. I segundu mós programa Komité Olímpiku nian. Komité Olímpiku nian mak sei iha hanesan vise-prezidente fó sai iha Gleno, katak sei iha martial art, ne'e sei halo iha Japaun, mak ida-ne'e ka Bangkok. I SEA Games iha fulan dezembru akontese iha Bangkok. Entaun ne'e di'ak liu tanba importante mak tenke preparasaun sedu. Tanba design planu, periodizasaun, planeamentu kona-ba preparasaun ne'e tenke presiza tempu. I tempu ne'e ita labele be aperta demais, maibé ita bele tempu ne'e agora tenke programadu. Maiu ne'e husu minimal tenke atleta sira tenke tama ona sentru treinamentu ba ida preparasaun ba SEA Games. Tanba se karik ita demora beibeik, ya, ita labele atinje programa, planeamentu ne'ebé mak ita dezeña tiha ona, i nune'e bele lori atleta sira ba bele hetan peak performance, maksudnya sira hetan atitude fízika ne'ebé mak tenke di'ak. Afrânio Xavier Amaral mós kontinua enkoraja atleta sira ne'ebé mak iha ona prestasaun di'ak atu nafatin treinu, nune'e bele prepara fíziku no mentalidade hodi partisipa iha eventu importante sira iha rai-liur no iha rai-laran. Antes ne'e modalidade atletizmu Timor-Leste mós konsege lori ona atleta selesionadu balu ba partisipa iha eventu importante sira iha rai-liur no konsege rekolla ona medalla balu. David Gonçalves, GMN.